Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan memperbaiki mesin cuci. Masalahnya itu airnya terus keluar. Jadi oke, mari kita menuju ke lokasi. Ini dia mesin cucinya. Katanya sih airnya keluar terus dari sini walaupun sudah ditutup. Jadi mari kita periksa di belakang. Kita bongkar mesin cucinya, guys. Nah, ini masalahnya, guys. Airnya ada terus keluar walaupun sudah posisi begini. Nah, sudah posisi tertutup, tapi masalahnya airnya masih ada keluar. Jadi yang kita mau periksa itu adalah ini katupnya. Oke, kita buka katupnya. Wah, ini masalahnya, guys. Tidak mau kembali. Nah, ini jadi kalau sudah ditarik ke buang, mau ditutup dia tidak kembali. Posisi keras. Aduh. Jadi kita akan menambah ini. Ini adalah pelumas. Ini gomok. Oke. Kita coba. Ini kita kasih. Perhatikan baik-baik. Dalam posisi tertutup. Oke. Kita periksa. Sudah tidak ada airnya yang keluar. Kita coba buka dulu, buang airnya. Oke, jadi kita
coba lagi. Sudah tidak ada lagi. Oke, jadi jadi masalahnya tadi itu adalah di sini, di katupnya. Jadi dia tadi kurang licin, jadi kita tambah gomo. Setelah ditambah sudah berjalan dengan bagus, sudah normal. Jadi oke, sudah selesai.